Tassa. Tassa. Nuanneraluaannarpoq. Nersorneqartup aappaata Makka Kleistip oqalugiannginnerani massakkut nipilersortunik tusagaqassaagut. Gustav Kiistallu erinnanik marlunnik atuissapput. Tassanilu Sitkin Jakobsen ingiussavai, Sitkin Jakobsenip ingiussavai. Nikittunnguugut. Siullermik qujarusuppunga sulinera taamatut nersorniarneqarmat. Tuppallernaqaaq, kissaamminaqaaq, sulinissaq kajuminnarseqqikkaangami. Qujassutigerusupparalu nersornaasarneqaqatersimagassinga inummik taama imaannaanngitsigisumik. Kunngi eqqumiitsuliortutut tupinnaannartumik tamatigoortuuvoq. Inuttullu qiimajuarnermigut, inussiarnernermigut, qanilaarnermigullu nallerneqarsinnaanani. Kiisami oqarsinnaanngorpunga uanga kunngilu. Kunngi ilaqutatillu tamassi qamannga pissumik pilluaqquttooritsi. Qujarusuppunga anaanannut ataatannullu. Ilinniartitsisunngorlungalu annilaangalaartunnguamik oqaluttuukkakkit isiginnaartitsisartutut ilinnialerniarlunga. Inerterinatik kaammattorsimammannga. Anaanaga pileriallartoq: Meeraasutilli nalunngilarput taamaattunngorniarumaartutit. Qujavungalu angalarusunnersuara tapersertuarsimammassuk. Qujarusuppunga maani nunatsinni inunngortissimammannga taama kusanartigisunik sorlaqarfilerlunga. Angalaleraangama oqartarput eqqaamassuat qaqugukkulluunniit angerlarusuleruit angerlarfissaqartuaravit maaniippugut. Qujarusuppunga Qullissarmioqatinnut maaniittunut toqoreersunullu. Qujanarsuaq taama eqeersimaartiginisimagassi, qiimatigisimagassi, sapiissimatigigassi, suliallu ataqqinissaanut peqqissaarunnissaanullu maligassiuilluarsimagassi. Qujarusuppunga Laita Nilssonimut, aana kamera. Ukiorpassuit qasusuillutit ilungersorlutillu uagut inuit periarfissinnikuugatsigut isiginnaartitsinermut ilinniarfissaqartilluta, isiginnaartitsisarfeqartillutalu. Taamanikkummi aallartitsigavit uagut allami isiginnaartitsinermut ilinniarfissaqanngilagut. Torrallaqalugu aallartitat atserpat Tuukkaq imatut oqartarlutit: Sorlaqarfisi aallaavigalugit ullumikkut pikkorillusi suligitsi, kinguaassasi ingerlatitseqqittussat kusanartumik kingornutassaqarniassammata. Ilinnik ilikkagaqarpassuaqarpunga suliannut uteriiserit, iluatsinnissaanut, ilikkarnissaanut sapinngisat tamaaviat atoruk. Suliat suleqatitillu qamannga ataqqikkit. Nutaamik pinngortoqarnissaa ammaffigiuaruk. Pinnguartitsinersinnaanerma aqqutaa ammarterpat sapiillisarlungalu. Illeqanngitsuuppat ullumi uanga maani nikorfanavianngikkaluarpunga. Qujanaq, Laita. Qujaffigerusuppakka silamiunik aallartitsinikut sulinikullu. Atugarliortaraluaqalusi nakkaannarasi ukiorpassuit qasusuillusi sulivusi. Siornalu nunatsinni isiginnaartitsinermut inatsisitaarnitta piviusunngornera ilissi aqqutissiorparsi. Qujanaq kollegat. Qujarusuppunga uinnut Svendimut, tapersersuijuarnernut tatiginninninnullu, silatunernut eqqissisimanernullu. Ulluinnarni inuunera sulineralu toqqissisimanermik aallaavilertuarpat. Taassumalu saniatigut suleqatikkuminartuugutit misigisartooq nerisassiorsinnaarsuarlu. Illit ilagalutit misigisarpunga inuttut pitsannguallallunga. Svend, qujanarsuaq. Naggataatigut qujaffigerusuppakka meeqqat inuusuttullu ingerlatitseqqiisussat. Tanngassimaarnaqaaq isigalusi. Aarlerinanngeqaaq suliaq ilissinnut ingerlateqqissallugu. Qularinngilara peqqissaarlusi isumatuumik suliumaartusi. Raitaritut oqarlanga: Eqqaamajuarsigit sorlaqarfisi, taakkulu aallaavigalugit tupinnartuliortuarisi. Qujanaq. Qallunaatuulaassuara. Tak for at sætte pris på mit arbejde. Det er en stor ære at modtage prisen. Det giver varme om hjertet, og lysten til arbejdet bliver endnu større. Så vil jeg gerne takke for, at I har valgt et så usædvanligt menneske som Gungi til at dele prisen med. Som kunstner favner han så utrolig mange kunstarter, og med sit glade, åbne sind og sin generøsitet er han en ener blandt os dødelige. Nu kan jeg endelig sige, kongen og jeg. Gungi, hjerteligt tillykke til dig og dine kære. Jeg vil gerne takke far og mor. Jeg var lige blevet færdiguddannet som lærer, da jeg lidt nervøst fortalte dem, at jeg skulle blive skuespillerelev. Der prøvede de ikke på at få mig på andre tanker, men opmuntrede mig. Mor sagde endda, at du skulle blive skuespiller, det har vi da vidst, siden du var lille. Min store rejsetrang har de også altid støttet. Jeg vil gerne takke dem for at lade mig blive født her i dette land. De kunne ikke have valgt et bedre sted med tilgang til så flotte rødder. Når jeg skulle rejse, sagde de altid: "Husk, at du altid kan komme hjem, når du vil. Vi vil altid være her." Jeg vil gerne takke dem, alle dem fra Qullissat, levende og døde. Tak for jeres initiativrigdom, jeres livsglæde og mod. Tak for det gode eksempel, I viste med at respektere arbejdet og gøre det godt. Jeg vil gerne takke Reidar Nilsson. Du har arbejdet i så mange år for at give os inuit mulighed for at lave teater, og i tillæg gav du os et teater. Da du startede dit arbejde for os, havde vi ingen andre muligheder. Du gav stedet et stærkt navn, Tuukkaq, for dermed at sige, tag altid udgangspunkt i jeres rødder. Udfør jeres arbejde så godt som I kan, så I kan give jeres efterkommere en smuk arv. Fra dig lærte jeg utrolig mange ting. Vær stædig. Arbejd indtil det lykkes, og brug hele dig. Respekter dit arbejde og dine kolleger. Vær altid åben over for nye ting. Du har åbnet for min kreativitet og givet mig mod. Uden dig ville jeg ikke have stået her i dag. Tak, Reidar. Tusind tak. Ja. Jeg vil gerne takke alle dem, som har været med til at starte Silamiut, og alle dem, der har arbejdet der. Det var hårde vilkår, I arbejdede under, men I holdt ud i mange år. Vi fik vores nye teaterlov sidste efterår. Uden jeres banebrydende arbejde var det aldrig blevet til noget. Tak, kolleger. Jeg vil gerne takke min mand Svend, som altid har støttet mig og givet mig tillid. Tak for dit kloge sind og ro. Du giver mig et fundament af stabilitet, jeg kan arbejde ud fra i hverdagen. Og i tilgift er du en kær og erfaren kollega, som ovenikøbet er en fantastisk kok. Med dig føler jeg, at jeg bliver et lidt bedre menneske. Tak, Svend. Til sidst vil jeg gerne takke den voksende og kommende generation, I som skal føre arbejdet videre. Jeg bliver fyldt med stolthed, når jeg ser på jer. Det er meget betryggende. Jeg er ikke i tvivl om, at I vil føre arbejdet videre med klogskab og møje. Lad mig give Reidars ord videre til jer. Brug altid jeres rødder som udgangspunkt, når I skal lave jeres fantastiske nyskabelser. Tusind tak. Qujanaq. Maanna aliikkusersuisoqassaaq Miki Thomsen, Leif Emanuelsen, Titkin Jakobsen, Angunnguaq Larsenillu atussavaat Pavunga Qaqqamut. Kunngimit taalliarineqarlunilu erniarineqartoq. Pavunga Qaqqamut qaqerusuppunga. Isikkivik tamaat nuerusuppara. Iluamiguna eqqissisimanaq. Silaalu aalalaaq. Ila alianaak. Malugisarpara tarneq nakoqisoq immersimallugu imeruerlugu. Qeqertat apatinni takullugit kangerluit nuillugit timinnittut. Sila alianaak imarluqillalaaq suiataalaaq inummarinnaqaaq. Qeqertat apatinni takullugit kangerluit nuillugit timinnittut. Misigilerpunga oqileqalunga nunamut maanga ilalluarlunga. Qeqertat apatinni takullugit kangerluit nuillugit timinnittut. Pavunga qaqqamut qaqerusuppunga isikkivik tamaat nuerusuppara. Qeqertat apatinni takullugit kangerluit nuillugit timinnittut. Qeqertat apatinni takullugit kangerluit nuillugit timinnittut. Taamaasilluta namminersorlutik Oqartussat kulturikkut suliniuteqarsimasunut nersornaasiinerat 2011 naammassiniarlerparput. Peqataasusi tamassi qutsavigaassi. Maanna nersornaaserneqartut taavalu qaaqqusat qamani ikinngutit inaanni sutoqatigiilaassapput. Tikilluaritsi. Ja. Ja. Maannakkut tassa nersornaaserneqartut Kunngikkut, Makkalu oqaloqatigilaassavagut. Qanillanngualaarluni sivikitsuarannguamik. Makka. Tassa pilluaqquserusuttut soorunami imaaginnarput. Assiliimmut ikkunga qanilliartulaanngualaartugut sivikitsuarannguamik. Tuqinaq. Assiliisutta. Qujanaq Kunngi. Pilluaqqusikkusurit. Ikunga qanillinngualaartut assiliimmut, immaqa. Aap, siullermik pilluarit. Ikunga qanillilaarluta. Tassa. Aakkua aggerput. Maanga nuisissavagut. Takkupput aammakkua. Soorunami tupinnanngitsumik pilluaqquserusuttut imaaginnavipput. Aap, siulliutilaarlugit aana siullermik Kunngi. Aap, aap. Kunngi, Frederik. Frederik, Kunngi. Siullermik pilluaqqussuugut nersornaaserneqarninni, eqqumiitsuliortoq, tamatigoortoq imaannaanngitsorlu. Taamatut Naalakkersuisumi oqaasertalerlugu pilluaqquneqarputit. Qanoq misigisimanarpa maannakkut? Tuppallernaqaaq. Suliaq taama akuerineqarnera agitit. Assersuaq qujanaq. Tuppallernartupilussuaq. Oqaaseqarnerni oqaatigaa tassa pingaartillugu suliamik naammassisaqarsimaneq. Ilinnut sulineq taamatut eqqumiitsuliornermi ulluinnarni qanoq pingaaruteqartigigami? Tassami suliaq naammassisimasoq inuiaqatigiinni takutittarluni ilaa. Inuiaqatigiit qamuuna pisuunnguutissaannik tunisarluni. Tunniunnissaata nuannarisarpara. Qujanaq siullermik kingullermik pilluaqqigillu. Qujanaq. Pilluaqquserusuttut imaannakkut. Makka Clarice. Aap. Arnaq. Nunarsuarmi arnat isiginnaartitsisartut nuimanersaasa ilaat. Taamatut oqaasertalerlugu Naalakkersuisut pilluaqqussutit. Nuna inoqqaavisa. Ja, suu, nuna inoqqaavisa. Ilinnut maannakkut nersornaaserneqarneq qanoq isumaqarpa? Tuppallernartupilorujorujussuuvoq kissaaminarlunilu assut taamatut oqarnittut. Assut tuppallernarpoq. Sulerussusermik aamma soorlu tuniseqqittut. Ja, taamaappoq. Qujassuteqarlutit oqaaseqarninni ilaatigut oqaaseqarputit naggatatungaatigut inuusuttunut aarlerinak. Inuusuttut ingerlaqqinnissaannut. Tassami takusinnaavakka soorlu taamaattumik una kissaatigigatsigu inuusuttunnguit taakkua meeqqat inuusuttunngoriartuaartut nipilersortikkatsigit ilaa uagut imatut utoqqasaanngornikuuvugut kinguaassat tullersortissatta suliagut tigusussanngoramikkit ilaa ungasinngitsukkut. Kusanartumik nalunngilara ingerlateqqikkumaaraat aamma isigalugit inuusuttortagut pikkorittorujussuugamik. Pikkorittorpassuaqaratta. Suu. Makkak pilluaqquserusuttut imaanna, aappi, imaannavikkunarput pilluarit kingumut. Qujanarsuaq, qujanarujussuaq. Ullorsiorluassimaarisilu. Illillu ilissilu. Ja. Taamaalilluta maanngaanniit aallakaatitsinerput naammassinialerparput. Imaanngilarli aallakaatitsineq KNR-ikkut tamaanga killittoq. Unnuup tungaani nalunaaqutaq arfineq-pingasuninngaanniit sinerissami pisut assigiinngitsut aallakaatinneqassapput. Raatiukkullu ualerup nalunaaqutaq sisamaniit aamma aallakaatitsisoqassaaq, sinerissami aamma pisut ilaat malinnaavigineqassallutik. Ullumikkut aallakaatitsinerput Katuamiit tamaanga killikkallarpoq, unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit sinerissami pisut assigiinngitsut aallakaateqqinnerini takusaqaqqikkumaarpugut. Ullumikkut qujanaq, inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi.